Jadi masih lagi. Oke, baru saja dilepaskan. Acara pertama kita pada pagi ini yaitu acara Bidar 30 lelaki maraton antara bangsa 3 km akhir kategori terbuka. Di mana sebanyak 19 buah perahu telah pun mengambil bahagian ketika ini, yang mana betul-betul di hadapan di bawah tul jambatan ini. Disinilah garisan permulaan bagi acara ini. Jadi melepasi 200 meter dari ataupun 100 meter dari adan permulaan, menampakkan corak pengkayuhan yang begitu bertenaga daripada pengkayuh perahu Yayasan Sarawak Putri Dang Balai dan juga Yayasan Sarawak Putri Dang Balai 13 ini. Jadi 2 buah perahu Putri Yayasan Sarawak Putri Dang Balai berada di hadapan, manakala di sebelah ujung sana perahu yang mungkin sukar untuk saya melihat nomor plate mereka kerana agak terlalu jauh ketika kami untuk membuat ulasan ini, berada pada kedudukan yang kedua. Sudah semestinya ataupun yang ketiga, sudah semestinya melihat corak ataupun warna pakaian yang mereka gunakan. Sudah semestinya perahu Yayasan Sarawak Putri Dang Balai lah yang sekarang ini sedang berada di kedudukan pertama. Namun dapat saya melihat dengan jelas seperti perahu landas berada pada kedudukan yang ketiga yang menggunakan plate nomor 11. Ya, Landas Azam Kasihnya Warisan sekarang ini bergandingan dengan pasangan kembar Yayasan Sarawak Putri Dang Balai. Yayasan very tough this year, always, you know. Kemana hilangnya Hamdan? Awal jam 7 pagi. Namun pada ketika ini masih lagi berterusan acara 30 pengkayuh lelaki maraton antara bangsa. Jadi masih lagi pasangan kembar Putri Dang Balai Yayasan Sarawak berada di kedudukan 1 dan 2, diikuti oleh Landas Kasihnya Warisan di kedudukan yang ketiga, dan di kedudukan yang keempat pula seakan-akan perahu Sinaran yang menggunakan plate nomor 6, ya, Sinaran Ratu Siska 6. Dan di kedudukan yang kelima seakan-akan perahu JK 85 Perintis, JK 85 Perintis yang menggunakan plate nomor 10, dan diikuti oleh perahu yang menggunakan plate nomor 2. Udah seakan-akan berada seiringan dengan mereka. Jadi acara maraton sejauh 3 km ini sememangnya satu jarak yang agak jauh daripada dan biasanya, kerana di sinilah kita dapat melihat betapa pentingnya stamina dan juga taktikal untuk digunakan semasa melakukan acara maraton ini. Jadi sememangnya seperti yang kita sedia maklum, awal-awal lagi Regata Sarawak ini telah dipromosikan dan dimaklumkan kepada pengurus-pengurus bahawa tarikh-tarikh tertentu akan diadakan regata dan juga acara maraton. Jadi mereka telah pun bersedia lebih awal untuk melakukan ataupun menjalani latihan pada setiap pagi dan petang untuk mengharungi acara maraton ini. Jadi dapat kita melihat di sinilah perbedaan di antara pengkayuh-pengkayuh yang mempunyai stamina yang mencukupi ataupun di sebaliknya. Memandangkan perahu yang berada di hadapan ketika ini, pasangan kembar Putri Dang Balai Yayasan Sarawak begitu jauh meninggalkan kedudukan perahu yang paling terakhir, sekurang-kurangnya 100 meter di belakang mereka. Jadi ketika ini pertembungan sengit di antara pasangan kembar adik-beradik ini, Yayasan Sarawak Putri Dang Balai di kedudukan 1 dan 2, manakala Landas Kasihnya Warisan masih kekal konsisten di kedudukan yang ketiga. Jadi mengambil tumpuan adalah Sinaran yang melakukan pengkayuhan bertenaga di sebelah tebing sana, dan akan semakin merapatkan lagi kedudukan di antara mereka. Jadi tidak sah lagi
perahu Yayasan Sarawak Putri Tanggalai 13 dan juga 14 ini berbandingan seiringan di hadapan sana. Berada pada kedudukan 1 dan 2. Manakala di kedudukan yang ketiga pula masih lagi Landas Kasihnya Warisan. Di kedudukan yang keempat Sinaran. Manakala di kedudukan yang kelima pula mengambil tumpuan perahu Udak yang menggunakan plat nomor 2 ini. Jadi memang agak terlalu jauh jarak kedudukan keempat ataupun kelima buah perahu ini satu demi satu. Namun apa yang menariknya adalah pertembungan pasangan kembar Udak yang menggunakan plat pasangan kembar Yayasan Sarawak Putri Tanggalai yang berada pada kedudukan 1 dan 2. Jadi sekarang ini kami betul-betul berada di pertengahan adan acara maraton ini. Jadi apa kata untuk perincian seterusnya kita bersama dengan rakan tugas kita Yus, silakan. Terima kasih rakan pengulas kita. Dan untuk acara yang awal ini, acara maraton bida 30 pegawai lelaki ke antarabangsa dengan jarak 3 km akhir kategori terbuka. Namun apa yang dapat kami gambarkan, kami berikan kepada semua penonton-penonton yang terus mengikuti Sarawak Regatta 2024, di mana 2 buah perahu yang masih berada di hadapan yang merupakan adik-beradik, yaitu Putri Tanggalai Yayasan Sarawak 1 dan juga Putri Tanggalai Yayasan Sarawak 3. Mereka seiring, mengayuh seiring untuk penentuan di tempat pertama juga tempat yang kedua. Namun harus diingat di belakangnya Landas Azam Kasihnya Warisan yang menggunakan plat nomor 11 kini berada di kedudukan yang ketiga. Manakala untuk kedudukan yang keempat yang menggunakan perahu 6 Sinaran Ratu Siska N6 berada di kedudukan yang keempat. Rasanya jarak 1,5 km saja lagi untuk mereka menamatkan acara maraton ini yang pastinya memberikan sesuatu yang menarik. Sedangkan jaraknya 3 km yang dapat kami paparkan di skrin besar bagi anda yang tengah menyaksikan skrin besar. Namun apa yang dapat kita kongsikan juga, di mana perahu 2 Udak cuba untuk memintas perahu-perahu yang berada di kelompok depan untuk mereka meneruskan kayuhan mereka menuju ke pangkalan Surabaya Hilir. Dan sebentar saja lagi mereka akan tiba di pangkalan Surabaya Hilir untuk mereka menuju ke pangkalan Ribuan bagi mereka menentukan untuk acara pecut yang akan berlangsung di saat-saat akhir ini. Jadi 2 buah perahu, yaitu Putri Tanggalai Yayasan Sarawak 1 yang menggunakan plat nomor 13 dan Putri Tanggalai Yayasan Sarawak 3 menggunakan plat nomor 14 masih lagi berada di hadapan. Namun dapat kita berikan tumpuan juga kepada 2 buah perahu, yaitu menggunakan plat nomor 6 Sinaran Ratu Siska N6 dan juga Landas Azam Kasihnya Warisan cuba untuk mengatur gerak kayuhan mereka bagi menentukan pertembungan di tempat 3 dan juga tempat yang keempat. Baru saja melepasi pangkalan Surabaya Hilir. Jadi mereka akan mengubah arah mereka ke sebelah kanan bagi memendekkan jarak bagi penentuan di tempat pertama, kedua, ketiga dan juga tempat yang keempat. Kalau kita lihat kedua-dua perahu yang berada di hadapan membuka ruang sebenarnya. Adakah ini satu strategi yang ditunjukkan oleh Putri Tanggalai Yayasan Sarawak? Mereka telah pun cuba untuk mengubah arah ataupun memiliki kayuhan mereka untuk menuju ke adan pertama. Nampaknya Hamdan dah hilang sekejap. Kena kita tahu kalau di kawasan ini memang akan hilang sekejap. Sebentar saja lagi mereka akan tiba ke pangkalan Kampung Gresik dan terus menuju ke pangkalan Kampung Boyan. Di situlah acara pecut yang akan berlangsung untuk pertembungan bida 30 pegawai lelaki maraton antarabangsa.
Namun masih lagi kekal berada di kedudukan pertama dan juga kedua. Putri Dangbala Yayasan Sarawak mendominasi untuk acara maraton ini, berada di hadapan. Adakah dapat dipintas oleh perahu-perahu yang berada di belakang, yaitu perahu yang menggunakan plate nombor 11 tanda Azam Kasihnya Warisan dan juga Sinaran Ratu Siska N6. Baru saja melepasi pekalan Kampung Gelsik menuju ke pekalan Kampung Boyan, dan kami akan mencari ruang untuk memastikan kedudukan terkini bagi acara maraton ini yang dapat kami gambarkan untuk semua. Dua buah perahu Putri Dangbala Yayasan Sarawak masih lagi berada di hadapan. Penentuan di tempat pertama dan juga tempat yang kedua. Adik-adik ini terus mendominasi untuk acara maraton ini. Namun harus kita perhatikan di pekalan Kampung Boyan nanti. Adakah satu keajaiban akan berlaku di mana disitulah tempat pecutan terakhir yang akan dilakukan oleh setiap pekayuh-pekayuh yang pasti mempamerkan kayuhan mereka untuk menuju ke Adam Penamat. Namun dua buah perahu Putri Dangbala Yayasan Sarawak serba hijau terus menuju ke Adam Penamat tanpa mengindahkan perahu-perahu yang ada di belakang. Namun di tempat yang ketiga ketika ini, perahu yang menggunakan plate nombor 6 Sinaran Ratu Siska N6 kini berada di kedudukan yang ketiga, sedikit saja berada di belakang Putri Dangbala Yayasan Sarawak. Ini yang saya berkatakan, mereka terus melakukan pecutan ke Adam Penamat. Namun kedua-dua perahu di hadapan tidak mahu memberi ruang kepada perahu-perahu yang lain untuk memintas. Jadi inilah yang sangat-sangat menarik berkaitan dengan Sarawak Regatta 2024. Di hadapan, sedikit di hadapan, perahu 13 Putri Dangbala Yayasan Sarawak 1 berada di hadapan, meninggalkan adiknya Putri Dangbala Yayasan Sarawak 3 yang menggunakan plate nombor 14. Namun di tempat yang ketiga, perahu 6 yaitu Sinaran Ratu Siska N6 pada awalnya berada di kedudukan yang keempat, kini berubah berada di kedudukan yang ketiga. Diikuti dengan perahu 11 Landas Azam Kasihnya Warisan 17 yang berada di kedudukan yang keempat. Jadi seiring nampaknya pertembungan adik-beradik ini 13 dan juga 14 Putri Dangbala Yayasan Sarawak seiring menuju ke Adam Penamat. Kira-kira 80 km lagi, 80 meter untuk mereka menamatkan acara ini. Sama-sama kita saksikan kayuhan yang cukup menarik apabila mereka mengetahui mereka akan berada di kedudukan pertama dan juga tempat yang kedua. Jadi ini adalah keputusan, kalau kita dapat lihat, keputusan tidak rasmi bagi acara ini. Perahu menggunakan plate nombor 13 Putri Dangbala Yayasan Sarawak 1 berada di kedudukan pertama, diikuti adiknya Putri Dangbala Yayasan Sarawak 3 menggunakan plate nombor 14 di kedudukan yang kedua, manakala 6 Sinaran Ratu Siska N6 berada di kedudukan yang ketiga, dan pastinya menggunakan plate nombor 11 Landas Azam Kasihnya Warisan 17 berada di kedudukan yang keempat. Jadi itu keputusan tidak rasmi bagi acara bidang 30 pegawai lelaki maraton antarabangsa 3 km akhir kategori terbuka. Jadi untuk keputusan rasmi nanti kita bersama dengan rakan pemula kita di Grandstand. Silakan. Terima kasih Yus, Hamdan dan JJ. Terima kasih. Ini merupakan acara yang pertama pada pagi ini yang dapat kita lihat untuk acara P16F Bidar 30 pekayuh lelaki.